Juju, Chakma World This Week-ot arekbar welcome. Mui Madhumita Chakma, bego akkoi headlines. Bangladeshot quota biruddhe andolon jari age. Police action-ot 39 jon satro mojjon. Quota andolon Jummo-unore effect guri pare. Chittagong Hill Tracts 1900 regulation-o bajebar Jummo-unor andolono jari age. 23 tarik July-ot Supreme Court-ot hearing oi pare. Arunachal Pradesh-ot Changma-unettei suguri gaj, hola gaj lagana ekkan oporad oye. Deban area-t Changmai Changmai settlement-o biruddhe false complaint dedi gotton. Tripurat Gondasora subdivision-ot situation lare guri normal oi ejer. Tripura sorkare affected families-unore hotipuron dibatte announce gocche. Mizoram sorkaror refugee-uno ugure policy change or. Biometric census guribatte Home Ministry instructions wait guri age. Myanmar-or Rakhine State-or Arakan Army-ne Tonde town-an capture gocchon. Ikke detail report guribong. Bangladesh sorkari saguri quota system biruddhe satro unor andolon soli age. Ei saptabo situation aro bej harap oye. Media reports-o ijebe at least 39 jon protesters 18 July song mara pocchon. Aro 75 jono ugure agat oyon. 2018-ot Bangladesh sorkare satro unor protest-o por quota system-an abolish gocche. Hintu gele majot Bangladesh-o High Court-e quota system pherot anne. High Court decision por satro une andolon suru gocchon. Quota system-ano ijebe 30% sorkari saguri Bangladeshor freedom fighter uno posatte reserve gore. Protester une honde siyen discriminatory. Tara sene reservation no onei merit based system ona usit. Freedom fighter uno posa bade quota system-anot mileunotte 10% quota age, indigenous communities-unotte 5% aro disabled manuchunotte 1%. Quota system-or reform gorana thik age, hintu reform guribar jade backward communities-un jigun agon, tarare ugure tulibatte reservation lage. Bharodot tribal, Dalit, mile, handicap-unotte reservation bebosta age. Sombidhaneyo sen allow gore. Sen reform guribar jade judi Bangladeshot indigenous manuchunor je 5% reservation age, seno judi abolish gora hole, tara honodin agbari no paribak. Bangladesho quota andolono situation-an lonei gelle hele Bharot sorkare Ministry of External Affairs-e ekkan advisory jari gurinei Bharodor nagorik jigun Bangladeshot agon, tarare advice gocche bare no niglibatte. Chittagong Hill Tracts 1900 regulation sej guri dibar biruddhe indigenous Jummo unor andolono soli age. Supreme Court-ot 23 tarik July-ot hearing obar sombhabona age. Chittagong Hill Tracts 1900 regulation sej ole traditional system, raja system, bhumir odhikar aro jedokkani special status age, seni sej obo. Senotte bek jagat Jummo une dole dale protest gocchon. Chittagong Hill Tracts-or Jummo une China-t Chakma aro tribal mile pachar gorana biruddhe andolono jari age. Tinjon arrest oyon. Mami Talukdar, Sajib Chakma aro Jesse Chakma. 3 din police remand court-e approve gocche. Arunachal Pradeshot suguri gaj, hola gaj lagana ikkunu ekkan oporad oye. 15 tarik July 2024-ot Bordumsa Additional Deputy Commissioner cum Sub Divisional Magistrate-e ekkan order pass gurinei Diyun aro Bordumsa area-t electric line ba electric pole hure gaj baj lagana bondo guri de. Order-ano ijebe jigune gaj, suguri gaj, hola gaj ba baj ikkunu electric line ba electric pole-tottun 2.5 meters durot lagei pebak. Je SDM-o order-an palon no guribo, tara ugure criminal action loi obo. Section 188 IPC under-e case register gora obo. Gaj baj lagana electricity line hure risk age. Thai bile sen ekkan oporad banana aro criminal action lona huddur thik? Gaj baj clear gorana ham electricity department-or, jade risk no oi pa. Deban area-t Chakmai Chakmar settlement-o biruddhe false complaint dedi gotton. Changlang district-or Deban area-t recently flood affected victim-un settle odon guri Additional Deputy Commissioner Wakro Lohit district-o sidu complaint gora oye. Judiyo complaint-an peinei ADC Wakro police-ore investigation guribatte hoye. ADC order-anot lega agede hoboran ba allegations reliable source-ottun peye guri. Se allegations ani mije hoda. Hintu proshno olode, se reliable source-un honna? Chakma sara onyo jador manuj do obar noi. Honna no settle odondi hene onyo jador manje hobor pebak? Debanor Chakma-une uttor don ADC-re. Tara hoda onusayi hono Chakma settle no odondoi, aro se allegations ani false. Chakma-une nijor choritro hoyek din por por no nigilile thei no paron. Edekke guri Chakma Chakmar biruddhe complain gurinei bohut hosto padon. Already Deban area-t sompoti areyon. Tripurat Dhalai district-or Gondosora subdivision-ot 12 tarik July redot ekjon tribal po mara purinei dibe community moddhe bejal suru oye. Hingset dogan, ghor, gari aro onyo properties jale dedi oye. Official estimates ijebe 40-chan ghor aro 30-chan dogan damage oye 12 tarik July-ottun duri. Aro prai 165 families affected oyon, aro se families-un relief camp-ot soron loyon doi. 17 tarik July-ot Tripura sorkare affected family-unore financial help dibo guri announce gocche. Detail assessment gora obo hotipuron dibatte. Announcement-an ijebe 1.5 crore tenga financial help dibo 165 affected family-unore. Sorkare tribal pobo jibe mara pocche tar family-re 6 lakh tenga compensation de. Gondosorat bohut Chakma agon, ar ikko situation normal age, aro santi phiri ejer. Mizoram sorkaror refugee-uno ugure policy change or. Agedi Mizoram sorkare refugee-unor biometric census oppose guri ecche. Ei saptat Mizoram sorkare hoyede biometric census guribatte Home Ministry-t instructions bacche age. Hajar hajar refugee-gunor Mizoramot pressure porer. Ar state sorkaror refugee policy change or. Myanmar-o Rakhine State-or Arakan Army-une Thonde town-an capture gocchon. Siyen bohut important town. Thonde town-ot 7 kilometer beach ar airport age. Arakan Army-une Thonde airport-to ar Napali beach-o capture gocchon. Arakan Army-une puro state-an capture golle Bharodor ar Bangladeshor serious impact age. Arakanot bohut Chakma agon. Yeni hone Chakma World This Week-or report-an thum gorilung. Aro ekbar patturu turu.